Sinutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:06. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na odto sa Indogabos, mga tugang niya na aldaw nin Miyerkules, Hulyo 23, 2025. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta, ngunya na aldaw. APHO itinaas ang white alert status sa gabos ng mga health facilities sa probinsya nin Albay. Kap Bicol nagpaluwas ng abiso manungod sa mga kanseladong flight sa Bicol International Airport, Virac Airport asin Naga Airport, ngunyan na aldaw. DA Bicol nagpaluwas nin Special Farm Weather Outlook and Advisory para sa sektor kan agrikultura sa rehiyon Bicol. Apsimo asin Pag-asa nagpatanin manungod sa mga naglalakop na fake news sa mga social media platforms. Sa lado nasyonal, sobra 121 million pesos na nairehistro kan Department of Agriculture na danyos sa agri-sector dahilan sa epekto kan bagyong Krising asin Habagat. Mga disaster response personnel dapat tawan ning hazard pay. US President Donald Trump asin Presidente Bongbong Marcos Jr. nagkaigwa na nin kasunduan sa mga ipapataw na taripa. Publiko pinagirumdom sa mga paagi tanganing maibitar sa paglalakan baha. Sa ibang nasyon, Russia nagpahiling nin kawaran in interes sa ceasefire deal kan Ukraine. Sa lado ning sports, Pinay tennis star Alex Ayala nagbaba ang ranking sa Women's Tennis Association. Iyan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Itinaas kan Albay Provincial Health Office o APO ang Code White Alert status sa gabos ng mga health facilities sa probinsya kan Albay katakod kan epekto kan Tropical Depression Dante, Habagat asin Low Pressure Area o LPA. Ang nasabing memorandum katakod man kan Department of Health Bicol Center for Health Development Memorandum 2025-0099 o ang Declaration of Code White Alert in relation to Tropical Depression Dante, Southwest Monsoon and LPA. Basado sa memorandum order, ang anuman na mairehistrong health report asin concerns kan mga health facilities ang dapat na ipaabot sa ahensya may kinaaraman sa mga epekto kan raot kan panahon sa saindang mga lugar. Apwera kaini mahigpit man na pigpapagirumdum sa mga municipal district hospitals, provincial hospitals, rural and city health units and offices, DRRM managers asin mga personalis kan Albay Provincial Health and Emergency Management Staff na mantinidong maging alerto para sa response efforts. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Kanselado ang nagkapirang flights kang Sebgo Inc. asin Cebu Pacific Air ngunya na aldaw sa Bicol International Airport o BIA, Naga Airport asin Virac Airport katakod kang raot na panahon na naeksperyensyahan sa Manila Station segun sa abisong ipiniluwas kang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP Bicol. Basado sa CAAP Bicol flight cancellations kunya na Hunyo 23, kanselado ang flights sa BIA, kang Cebu Pacific Air na may flight details 5J32B, biyaheng Manila pasiring sa Daraga asin 5J326 biyaheng Daraga pasiring sa Manila. Kanselado man ang flights kang Sebgo Inc. sa Naga Airport na may flight details na DG6113, DG6114, DG6117, DG6118 o mga biyahe halis sa Manila
Manila, pasiring sa Naga, vice versa. Apwera ka inikanselado man ang biyahe kang Cebu Pacific Air sa Virac Airport na may flight details na 5J823 as in 5J824 o ang mga haling Manila pasiring sa Virac, vice versa. Katakod ka inipig abisuhuman kang Kaap Bicol ang mga apektadong pasahero na makipagkoordinar sa indang mga airlines para sa detalles kang rebooking as in refunding kang sa indang mga tickets. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nagpatanid ang Department of Agriculture o DA Bicol sa paagi kan Special Farm Weather Outlook and Advisory para sa sektor kan agrikultura sa rehiyon Bicol. Sigun sa abiso kan ahensya katakod kan climate resilient agriculture practices, bago ang bagyo tangani maibitaran ang mga posibleng epekto kan insidente dara kan flash floods, landslides, pagbaha sa mga pananom, asin iba pa dapat na anihon kon posible ang mga tanom na paroy, gulay, mais, prutas, asin mga sira. Magamit din post-harvest machineries, paglinig kan mga kanal, ilikas ang mga hayop sa ligtas na lugar, ipreparar ang mga kagamitan asin iba pa. Dagdag pa kan ahensya, kung nagbabagyo magtinir sa mga ligtas na lugar asin kung tapos na ang bagyo, mag-file nin indemnity sa Philippine Crop Insurance Corporation. Sigun pa sa DA Bicol, posibleng maapektaran kan Lahar Flow ang Bakakay, Kamalig, Ligao City, Ginobatan, Tabacos City, Malilipot, Legazpi City, Daraga asin Santo Domingo. Mientras na posibleng maapektaran man kan pagbaha ang mga lugar na harani sa Bicol River Basin asin mga salog. Ang baretang ini hatod sa Indukan. This news is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, sigbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Opisyal ng pig-sertipika bilang urgent ni Daraga Mayor Vic Perete ang resolusyon na inaprubaran kasuhapon kang Sangguniang Bayan kan Daraga na may titulong A Resolution Endorsing the Draft House Bill entitled An Act Amending Presidential Decree No. 198 and Presidential Decree No. 768 to strengthen the local government unit participation in the oversight of local water districts and for other purposes to Honorable Carlos Caloy Loria, representative of the 2nd District of Albay, for his consideration and sponsorship in the House of Representatives. Ang nasabing resolution ang ginibo ni Daraga Vice Mayor Flor Jazel Ruiz kung sain nakapalamandigdi na pigahagad kang sanggunian kan Albay 2nd District Representative Honorable Loria na suportahan as in sponsoran ang nasabing House Bill tanganing matawan ning mas dakulang jurisdiksyon asin partisipasyon ang mga lokal na gobyerno sa pagbabantay asin pagsubaybay sa operasyon kan mga local water districts. Sangunyan limitado ang kakayahan kan mga LGU na makiaram apesar kan pagkakaigwa nin panginot na responsibilidad na siguruhon na may marhay asin supisyenteng supply nin tubig para sa publiko. Sigun pa sa resolusyon na ang mas mahiwas na partisipasyon kan mga LGU sa operasyon kan mga water district. Ang makakatabang tangani masolusyonan ang mga problema arog kan kakulangan sa serbisyo, bako tama na singil sa tubig asin iba pa. Nagpatanid ang Bicol River Basin Flood Forecasting and Warning Center o Pag-asa BRB FFWC manungod sa posibleng pagbabaha o paglangkaw nin mga tubig sa salog asin mga bahao na lugar sa bilog na rehiyon Bicol katakod kan sa indang ipinaluwas na Flood Advisory No. 1 kasabagong aga. Sigun sa ahensya, laoman ang mga pagbaha sa mga tinampo, pag-apaw kan mga spillways, pagkatipon kan tubig sa mga hababang lugar na may mga harong, asin pagkatipon kan tubig sa mga umahan. Apera kaini sigun sa ahensya, posible man salado kan infrastruktura, posibleng may mga dala na dai maaagihan, mientras na posible man na malubog sa tubig baha ang mga produktong agrikultural. Nagpatanid ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration ng Pag-asa asin Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO manungod sa nagkakalat na impormasyon na may anom na bagyo na malaog sa Pilipinas kunya na semana kung sain may mga salang impormasyon na may suspensyon ng klase dahil digdi. Sa pakikipaghuron kan DZGB News kay APSEMO Officer in Charge Roderick Mendoza, fake news ang mga ini kung sa sinabihan niya ang publiko na mag-ingat sa mga impormasyon na nahihiling sa mga social media platforms na bako beripikado.
Katakod ka ini sigun sa Pag-asa Legazpi Dan Triunfante na magtubod sana sa mga opisyal na website kan ahensya asin sa mga opisyal na social media platform ka ini arog kang DOST Pag-asa asin Pag-asa Southern Luzon para sa mga tama asin beripikadong impormasyon manungod sa sitwasyon kang panahon. Nasa full alert status sa ngunyan ang Police Regional Office o PRO5 para sa Tropical Depression Dante kung saan ipinag-aktibar ang Reactionary Standby Support Force o RSSF kan ahensya para masiguro ang immediate response capabilities. Sigun kay PRO5 Acting Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr., ang lakdang ginibo katakod kan nai-eksperyensyahan na makusog na pag-uuran na nakakaapekto sa bilog na rehiyon Bicol darakan low pressure area asin habagat. Ang RSSF, kompwesto nin mga trained personnel, halis naman iba-ibang units kan ahensya kung saan naka-heightened alert status ang mga ini, tangani masiguro ang immediate readiness para sa pagresponde sa anuman na emerhensya sa palibot aron kan pagbabaha, landslides asin iba pa. Sa ginibong formation kasabagong aga kan mga personahe sa Camp Ola, Legazpi City, big briefing ang mga ini manungod sa standby protocols, deployment procedures asin operational priorities. Apera ka ini pigpapagirumduman sa indaan sa indang mandato katakod kan pagsuporta sa disaster response operations aron kan search and rescue, relief distribution asin ang pagtaong asistensya sa mga lokal na gobyerno pati na ang mga apektadong komunidad. Nagpaluwas in Travel Advisory ang Department of Tourism o DOT Bicol para sa mga turista, bisita asin biyaheros sa rehiyon kan Bicol katakod kan Tropical Depression Dante. Sigun sa abiso, pig-aabisuhan kang ahensya ang mga turista na magtinir sa loob kang sa indang paramientras na pig-iistarahan o pig-iistaran sa panahon nin makusog na pag-uuran, tanganing maibitaran ang unnecessary travel. Apwera ka ini ang mga bisita man na malaog asin mahali sa rehiyon, pipasiguro ang pag-monitor kang air, land asin sea travel cancellation asin lauman ang mga posibleng delays, katakod kang rerouting schemes dahilan kan mga baha sa tinampo na posibleng magkausanin magabat na bulos ning trafiko. Mientras sa kaibahan man sa abiso, ang mga tourism relates establishment na apesar na bukas ang mga serbisyo kaini, pig-abisuhan man giraray na magmangno ning safety precautions para sa mga bisita. Nasa 7 persona na aprehendir kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO, katakod kan ginibong massive apprehension activity kaibahan ang Philippine National Police Bicol asin Tabaco Municipal Police Station sa Barangay San Antonio, Tabaco City kan nakaaging aldaw. Sigun sa ALECO ang 7 persona na aprehendir dahilan kan illegal na koneksyon aron kan meter tampering asin direct tapping. Apera kaini anuman ang napalitan nin meter kan kooperatiba asin may tuluman na metrong na itama. Katakod kay ni tinawan doon kan ALECO na mahigpit nindang pinagbabawal ang illegal na connection sa irarom kan sa indang anti-pilferage campaign katakod kan Republic Act No. 7832 o ang Anti-Pilferage Act of 1994. Nanotaran ang pag-ibaba kan presyo kan live weight asin karne kan urig basado sa ipinaluwas na bagong hog price monitoring kan Department of Agriculture o DA Bicol kang nakaaging aldaw. Sigun sa abiso, mabakal sa presyong 170 sagkod 200 pesos ang live weight kan urig sa Albay asin Camarines Sur. 160 pesos sagkod 170 pesos sa Sorsogon, 180 pesos sagkod 190 pesos sa Masbate, 200 pesos sagkod 230 pesos sa Catanduanes, mantang 180 sagkod 200 naman sa Camarines Norte. Sa lado naman kang karne o kasim, mababakal ini sa presyong 350 sagkod 360 sa Albay, Masbate asin sa Sorsogon. 370 sagkod 380 pesos sa Camarines Norte. 360 pesos sagkod 390 pesos sa Camarines Sur, mantang 360 sagkod 380 pesos sa Catanduanes. Mga tugang iyan po ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal asin iba pa pagkatapos kaini. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mga
Tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider.
pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Maakyat nga itong tore na to. Pwede kong ibenta ang makukuha kong bakal. Alam mo ba na delikado ang gagawin mo? Maaari kang makuryente at mamatay. Mamamatay? Ganun katindi? Oo, maliban dyan, ang pagnanakaw, pagbibenta o pagbili ng anumang bahagi nito ay bawal sa ilalim ng Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Act. Maaari kang makulong at magmulta kapag nakakita ng ganitong gawain. I-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa mga detalles kan mga Bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Nagkaigwanan kasunduan na pangkomersyo sina US President Donald Trump asin Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sinabi ni Trump na gabos na mga produkto na hali sa Pilipinas iyo ang papatawan nin 19% taripa. Mantang ang mga produkto kan US na pasiring sa Pilipinas iyo ang dain na papatawan nin taripa. Piko konsiderar man ni Trump na importante ang naging pagbisita ni Marcos sa White House. Enot nang sinabi ni Trump na handa ini na magkaigwa ng trade deal kay Marcos kung saan sinabi pa kaini na masyadong magabat ang pighihirit kan presidente kan Pilipinas. Magigiromdoman na dakol na mga nasyon na ang nakipaghoron kay Trump matapos na i-anunsyo kaini ang mga taripa na ipapataw sa saindang mga produkto na magiging epektibo sa Agosto 1. Bilang pagmidmid sa kinakaatubang na peligro kan mga Pinoy na nasa frontline kan kalamidad, nagsumitir si Senator Christopher Bongo ning Senate Bill No. 669 para amyendaran ang Republic Act No. 10121 o Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010. Kamawatan kan propesto na tawaning hazard pay ang mga disaster response personnel asin mga community disaster volunteer sa panahon nin pagdeklarar ning state of calamity asin siguruhon na malibre sa buwis ang saindang hazard pays. Tinawanin doon ni Go na dapat sanang midbidon ang kabayanihan kan mga first responder asin emergency personnel ang saindang kabayanihan sa panahon ning emerhensya asin kalamidad. Sa iraramkan propestong lay ni Go, aamyendaran kaini ang RA 10121 tanganing obligaron ang mga local government units o LGUs na tawan ning hazard pay ang gabos na disaster response personnel asin volunteer sa panahon kan kalamidad. Uminabot na sa 121.88 million pesos ang kantidad kan danyos na inabot kan sektor kan agrikultura dahil sa pinagbiyong epekto kan bagyong Krising asin habagat. Sa report na ipinaluwas kan Department of Agriculture, Disaster Risk Reduction and Management Operations Center, naglobo pa sa 7,911 na ektarya nin umahan ang apektado kung saan sobra 1,300 na ektarya ang totally damaged. Ini nagdara nin danyos na sagkod 3,075 metriko tonelada kan man iba-ibang agri-products asin nakaapekto sa kabilugan na 6,377 na paraoma asin mga parasira. Dakulang porsyento kaini ang hali sa rice industry na uminabot sa 90.51%, mantang ang natatada iyo ang pinagbabaranga-banga kan mais, high-value crops, poultry, fisheries asin iba pa. Pangenot na naapektaran ang mga kabasan sa probinsya kan Cagayan, Tarlac, Bataan asin Negros Occidental. Mantinido man na available ang kabilugan na 495 milyon na kantidad nin agri-inputs sa mga regional office kan DA na pwedeng i-distribuer sa mga paraomang apektado sa kalamidad. Sigun sa DA, nagkukondukta naman kan assessment ang mga field offices kan Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC para sa mga paraomang na enot na nakapagsiguro sa saindang mga umahan. Siniguro kan ahensya na nakahanda ang supisyenteng pondo para sa insurance claims kan mga paraoma. Inabisuhan ni Senator Loren Legarda ang publiko na pwedeng gibuhon para makaiwas sa baha asin pagtarabangan kang gabos sa tahaw na namamatean na makusog na uran dara kang habagat. Ipiglatag ni Legarda ang mga simpleng sistema para makatabang man sa gobyerno. Kaibahan man sa mga sistemang ini ang istriktong implementasyon kang Ecological Solid Waste Management Act kung saan kita mismo ang masepararar kan mga nalalapa asin dei nalalapa na basura asin maibitar man ang paggamit ng single use of plastic. Hinagad man kang senadora na magkaigwa dapat ng disiplina sa pagtapok ng basura. Dai pagpatindog nin mga edipisyo harani sa mga kali, estero asin mga waterways. Asin ang pagboluntaryo na maglinig kan mga
mga estero asin mga kali na harani sa saindang lugar. Sinabi pa niya na dapat ipagbawal ang pagtapok ng basura sa dagat. Hinagad kan mga bangka, barko asin gabos na lunadan pang dagat dahil ang basura na dadara sa mga daragsaan kada bes na maraotang panahon. Iwasan na magtapok ng basura sa mga estero asin kali. Asin pagpagirumdum na sa mga salog asin dagat, iyo ang buhay asin bako basurahan ang dapat bako basurahan na dapat ang dagat dapat pangatamanan. Kumpiyansa si Leyte 1st District Representative Ferdinand Martin Romualdez na ang pagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Estados Unidos may positibong epekto sa interes kan mga Pilipino lalo na sa aspeto nin trabaho, komersyo asin seguridad. Para kay Romualdez, importante man na ginibo ang pagbisita ni PBBM sa kritikal na panahon kuno arin ipapautob na sa Agosto 1 kan Estados Unidos ang mas halangkaw na buwis sa nagkapirang pang-enot na pig-export kan Pilipinas duman na pwedeng makaapekto sa trabaho asin mga industriya. Dahilan kay ni siniguro ni Romualdez na anuman na masiselyuhan na tariff relief o patas na trade deal ni PBBM sa Amerika, tataparan ninda sa Kamara nin mga propwestong lay na makakatabang sa satuyang mga paraoma, obrero asin negosyante. Kumpiyansa man si Romualdez na makaengkanyar si Presidente Marcos na mas dakol na investments lalo na sa sektor kan enerhiya, manufacturing asin digital infrastructure. Kinarampag man ni Romualdez na economic diplomacy na pigsusulong ni Presidente Marcos iyon marhay na tumbasan nin mas makusog na koordinasyon na pangdepensa lalo na sa hampang kan padagos na pakikiaram kan China sa West Philippine Sea. Hinarampag ni Senator Joel Villanueva ang gobyerno na magkaigwan ng interagency coordination kan mga ahensya para matauan ng solusyon ang saindang nagkukusog na sitwasyon kan baha sa nasyon. Tiniinok ang senador ang garong daima na mamatea na 1.4 billion pesos kada aldaw na pigagastos kang gobyerno para sa flood control programs asin taon-taon nagdadakula ang pigagastos kang gobyerno para masolusyonan ang baha. Kaipuhan na nin interagency coordination sa manay ibang ahensya aro kang DPWH, DNR asin MMDA para sa sarong whole of government approach na matatao ning solusyon sa baha sa nasyon. Pipatapukan o pipatutukan kang senador ang problema sa waste management na dakulang dahilan man kan paglala kang sitwasyon. Dagdag pa ni Villanueva na kung may mga dapat na imbestigaran ang Kongreso, iyuan magkakanigo asin kung pigigibo man ang mga rekomendasyon asin milyones na kantidad kan feasibility studies asin kung epektibo man ang mga disenyo kang gobyerno. Bareta sa ibang nasyon, iginilid sana kan Russia ang hirit kan Ukraine may kinaaraman sa kahagadan ninda na ceasefire. Sigun kay Kremlin spokesman Dmitry Peskov na milagro na sana sa ngunyan kung malalawos ang orolay pangkatrangkiluhan. Tinaawanin doon kay ni na malabog magpadara sindanin representante sa Turkey kung sa gigibuhon ko ta ang ceasefire deal. Saro sa mga pinag-unambitan kan Russian official kaya malabog sindang magsimbag sa ceasefire deal dahil sa drone strike kan Ukraine. Sagkod dai nag-uuyon ang Ukraine sa kondisyon na gusto kan Russia dahil sinda makikipaghoron. Enot nang sinabi ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na igwa na sindang panibagong round nin paghuhuron kan Russia sa dagos na paggamit nin ceasefire. Sa bareta niya to sa lado ng sports, nagbaba ang ranking sa Women's Tennis Association o WTA ni Pinay tennis star Alex Ayala. Sa ipiniluwas na pinakahuring ranking kang WTA, nasa pang 69 na ini, gikan sa dating 56. Posibleng naapekto ang nasabing pagbaba kang ranking niya sa maabot sa rong bulan na dai pagkawat matapos ang sa iyang European clay as in grass campaigns. Sinabi man kan 20 anyos na si Ayala nakatalaan na magkawat sa National Bank Open sa Montreal, Canada na mapuon Hunyo 26 sagkod Agosto 7. Ang National Bank Open papartisiparan kan mga pumosong tennis players arog ni Ariana o Arnya Sabalenka kang Russia, Coco Gauff asin Jessica Pegula kang USA, asin dakol na iba pa. Magsirbi ining bilang preparasyon ni Ayala sa nagraranin niyang pagkawat sa US Open na mapon Agosto 24 sa good Setyembre 7 sa New York. Breakthrough!
Naimbento kan sarong Spanish engineer ang IncuNest, sarong incubator na nagagana gamit ang bote nin tubig asin baterya. Ang nasabing incubator, ginibot ngani matabangan ang mga premature na umboy sa mga low resource na nasyon. Ang portable incubator, ginibo gamit ang 3D printing asin mga affordable na materyales kung saan kumpara sa commercial incubator na nagkakantidad nin 35,000 euros o kapareho nin sobra 2 milyon pesos, nasa 350 euros o 23,000 sa naini or 23,000 pesos sa naini. Sa ngunya, nasa 220 units na ipahiwas sa 30 or napaluwas sa 30 nasyon kung saan nailigtas naman kaini ang nasa 4,000 na umboy. Istoryang naiiba! Para po sa satuyang special story, sarong 38 anyos na babae sa Australia ang nagdesisyon na mag-istar sa sarong retirement home. Dahil sa kamahalan kan mga apartment sa Melbourne asin sa suwestyon kan sa iyang tiyahon, nagbalo siyang magrenta ning sarong unit sa retirement village. Tulos siyang namatean ang bentahe kan sa iyang desisyon kung sain ang sa iyang 2-bedroom apartment nagkakatidad sa naning $500 kada bulan. Harayo sa mga renta sa Melbourne na nag-aabot sa $2,800 sagkod $3,200 kada bulan. Alagad apwera pa sa gasto, sinabi kay nahanap niya ang kapayapaan. Sigun sa babae, dakulang tabang sa iyang mental health ang mamuhay kaiba ang mga taawong dai nagmamadali sa buhay asin dai nakatutok sa teknolohiya. Flashback! Ngunya na aldaw Hulyo 23 taon 1864 namundag si Apolinario Mabini o midbidman na dakilang paralitiko asin utak ng revolusyon sa Talaga, Tanawan, Batangas. Ang sa iyang maabot siyang maging padi. Ang sa iyang magurang maabot siyang maging padi, alagad mas gusto ni Mabini na ipagtanggol ang mga pobre kun kaya nag-adal siya nin abogasya. Kan taon 1896 nagkahelang si Mabini na naging kausa kan pagkaparalisa kan sa iyang bitis. Kanag po ng himagsikan kan katipunan, inarestar siya kan mga otoridad kan Espanya dahil pinaghinalaan siyang miyembro kan katipunan. Alagad day aram kan kadaklan na bako siyang miyembro kan katipunan kundi kan La Liga Filipina, sarong organisasyon kan mga reformista na pinamamayuhan ni Jose Rizal. Pagkatapos kaini nagsurat siya nin mga subversibong pahayag na nangangapudan sa na magkasararo kan mga Pilipino laban sa mga Espanyol. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz kay ba si Miss Nicole Gloriani. Sa lado technical katuwang tapo si Sir Ronald Baldo asin si Mr. Jerome Nico Martinez and sa tuyang IT. Social media writers Miss Jenny Matthew Balyaran, Miss Shara Meleron asin Mr. Jimos Barrios. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kang mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa, Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Always number 1. Always DCGB. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Salamat po. Happy lunchtime. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa.